Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve teꞈ tu la ve shinˉ nyi, 2021 hk'awꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ shinˉ, teˇ geh Zoom awˬ hk'aw lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ a hkaw-anˬ g'a chehˇ ve hk'e, teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 15, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ yaˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ lehˬ cawˇ jaˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ cawˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw k'aw jaw htaꞈ teh taˉ leh, miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ laˬ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve k'oˆ ve chi, awˬ lawn chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ha pa chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma laiˉ g'aˇ lehˬ, laiˉ venˇ laiˉ kaˬ laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le le bon hkawˇ maˍ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ piˇ leh, hk'a dehꞈ henˇ yuˬ na yuˬ taˉ peuˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ le. Teˇ hk'awꞈ le le December ha pa gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ga ha lehˬ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na tuˉ k'o December 25 nyi lehˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ, bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ fuiˍ teh taˍ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na oˇ teˇ nyi htaꞈ Yeˍsuˆ paw laˇ ve tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo tuˉ maˇ k'oˆ taˍ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ nyi chi awˬ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ paw la ve awˬ nyi maˇ shiˍ ve chi G'uiˬsha ve a loˍ kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ k'aꞈ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ nyi chi awˬ hk'e awˬ lawn maˇ uiˍ le. Ngaˬ hui awˬ pon lehˬ, awˬ nyi aꞈ kehˉ awˬ shehˍ hpaˇ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi awˬ tehˬ awˬ na ve Christmas k'oˆ ve chi December 25 nyi htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. December ha pa k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ awˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Christmas k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, a sheh ngaˬ hui g'aw k'ai ve Liꞈ hpu ve teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ yaˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, cawˇ jaˇ leh awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ cawˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve Christmas ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngeh chaweh g'a k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ yaꞈ la leh miˬguiˬ hk'oˆ lo miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon laˬ ve k'oˆ ve, chi teˇ hkawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Christmas ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve lehˬ, hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ ma te mehˉ kaꞈ, hk'aˬ ma te luˬ kaꞈ mehˉ maˇ g'a ve lehˬ, maˇ mehˉ k'ai puiˉ ve awˬ lawn teˇ maˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ chehˇ ve maˇ piˍ k'ai puiˉ ve, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ. Shu ve hpaˍ shaˍ leh ngaˬ hui hpaˍ shaˍ awˬ kaˬ lo peu daꞈ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ. Chi lehˬ, Yeˍsuˆ mvuhˇ naw ma k'aw jaw htaꞈ teh taˉ leh, miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ yaꞈ la ve, paw la ve k'oˆ ve awˬ lawn, miˬguiˬ hk'oˆ anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ ve, cawˬ chehˇ taˍ ve, yaꞈ nyi k'aꞈ cawˬ ve, chi hk'awꞈ k'aꞈ cawˬ ve hk'e, shawˉ pawˍ teˇ nyi le, teˇ hk'awꞈ le, teˇ yanˇ le le, anˇ tuˬ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ hpehꞈ k'ai chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ le, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ hpaw ve awˬ hk'aw chi hk'e awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, a sheh awˬ lawn lonˉ ma teh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ shaˍ pfuhˇ leh miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ, yaꞈ la ve geh teˇ geh peˬ pa la ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn ehˉ shehˆ law htaꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ nyi mawˬ kuiˬ htaꞈ Yeˍsuˆ peˬ pa piˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ paw la ve awˬ hk'aw lo peˬ pa taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui lehˬ, yawˇ hui ceh tiˉ daꞈ kehˬ ve, yawˇ hui ceh tiˉ G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw, yawˇ hui ceh tiˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a gaˬ tuˬ tehꞈ le, oˇ hk'e te yonˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve sha tanˇ htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ g'a kaˇ leh, awˉ lawˉ peuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui taˍ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ haˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. K'awꞈ caˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ yawˬ hawˉ paˍ awˬ lawn lehˬ, g'a mawˬ ve awˬ lawn daꞈ ve cawˬ taˍ sheˍ ve teˇ hpaˍ ciˉ k'awꞈ peuˬ maˍ laˇ gaˇ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ te leh, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ g'a tuˉ tanˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˬ ehˉ chi ma ma ve a shu haꞈ shaˉ ve le. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu shiˍ paˍ John Key yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ hk'aˬ ma uiˍ hk'aˬ ma maˇ ve awˬ lawn yawˇ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yawˬ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ chi yawˬ ehˉ htaꞈ taˇ vaˇ awˬ hk'aw lo caˇ bvuhˆ tuˬ hk'a dehꞈ g'a hawˉ leh, caˇ kuiˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a hawˉ caˍ ve, gawˬ daꞈ ve iˉ kaˆ law bvuhˬ paˇ lo g'a sheh k'ai leh iˉ kaˆ g'a taw ve, caˇ tuˬ caˇ iˉ kaˆ hk'a bawehˇ taw peuˬ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ, taˇ vaˇ kehˉ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ chi yawˬ hawˉ paˍ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ceh. Yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi hawˉ ve lehˬ sha le. Taˇ vaˇ hawˉ k'o mvuhˇ hpeuꞈ k'awꞈ la awˬ hkawˇ hk'aw g'aꞈ keu a k'o, teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hteˇ zaꞈ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ ve awˬ taˇ vaˇ awˬ hk'a dehꞈ chehˇ sha leh, mvuhˇ hpeuꞈ chi chehˇ maˇ daꞈ ceh. Mvuhˇ hpeuꞈ chi yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve ceh. Yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon mvuhˇ hpeuꞈ awˬ yanˇ awˇ yanˇ pehˍ ve, awˉ lawˉ teˇ yanˇ awˬ hk'e mvuhˇ taˍ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ te leh shehˍ k'aw hkui maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ yanˇ, chi teˇ yanˇ le, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ leh nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ chi shehˍ k'aw hkui ve awˬ yanˇ, hk'e ve shehˆ yanˇ teˇ yanˇ chi g'aˆ hpu bvuhˬ ve awˬ yanˇ, hk'e k'o leh meuˇ teˇ yanˇ chi mvuhˇ shawˉ mvuhˇ taˍ htiˇ la ve awˬ yanˇ, chi hk'e awˇ yanˇ, chi ve awˇ yanˇ lehˬ yawˬ hawˉ paˍ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve ceh. Awˬ lawn k'o chi ve teˇ yanˇ chi awˬ hk'e lehˬ, yawˬ ehˉ ve canˇ paˍ lehˬ, heh hpeuˇ teˇ hpaˍ, veˬ teˇ hpaˍ lehˬ, yehˬ miˉ taw teˇ hpaˍ, laˇ teˇ hpaˍ laˬ leh awˬ ca cheꞈ la puiˉ ve awˬ yanˇ, leh awˬ hk'e chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ leh awˬ yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ca hk'awˇ yuˬ la ve awˬ yanˇ, chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ nawˬ k'o chi teˇ yanˇ, ngaˬ k'o chi teˇ yanˇ k'oˆ leh awˬ yanˇ a fuiˍ te leh, yawˬ ehˉ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a shaw leh g'a haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve, chi yawˬ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ ve kanˉ. Yawˬ ehˉ htaꞈ taˇ vaˇ htaˇ hk'a bawehˆ g'a caˇ g'a caˍ g'a hawˉ caˍ ve, iˉ kaˆ hk'a dehꞈ g'a taw ve, miˬ k'oˍ maˇ g'a k'a tuˬ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve, naˬ ve teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ hk'a dehꞈ g'a gu ve hk'e, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˬ ehˉ hk'a dehꞈ g'a zuhꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ chi hk'e awˇ yanˇ pehˍ leh, yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ a lehˆ caˆ a shu ve awˬ taˍ yawˇ hk'a dehꞈ fuiˍ a leh, yawˬ ehˉ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu cuˇ yiˍ cawˬ paˍ saˍ laꞈ lonˉ John Key chi hk'e ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ hk'aˬ ma a yeˇ uiˍ ve, hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, hk'aˬ ma daꞈ ve awˬ lawn g'a shiˍ ve. Chi pa taw Daˍviˆ ehˉ kaꞈ yawˬ hawˉ paˍ hpehꞈ pa taw, yawˇ yawˬ hawˉ ve awˬ lawn yawˇ shiˍ ve. Chi pa taw, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ chi hk'e te lehˬ, tawˇ pa haˉ tawˇ viˆ hkawˇ yaw leh, Chiˇ mvuh liꞈ 23 htaꞈ bvuhꞈ taˉ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ chehˇ-aw le. Chi awˬ hk'e yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kanˉ hk'aˬ ma daꞈ leh hk'aˬ ma maˇ ve awˬ lawn le. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ awˬ hk'aw lo yawˬ ehˉ hk'a dehꞈ g'a tuˉ tanˇ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ chi hk'e te tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve awˬ hk'aw lo haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ, yawˬ ehˉ pawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ laˬ ngaˇ shehˉ hkeh g'a tuˉ tanˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui g'a hkeuꞈ jaˇ ve, kanˉ maˇ jaˇ ve, g'a tuꞈ hkanˍ jaˇ ve, haˍ g'awˇ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui ve kanˉ htaꞈ yawˇ nyi ma hpfuhˇ leh hk'a dehꞈ te chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn awˉ lawˉ teˇ maˬ. Hk'e nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hk'e maˇ daꞈ kehˬ ve chaw tehꞈ shawˍ piˇ taˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, yawˬ ehˉ paw htaˇ, yawˬ ehˉ htaꞈ g'a toˆ ve, g'a chiˇ ve, lehˬ g'a shiˆ piˇ ve, hk'e k'o yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ suh ve htaˇ, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ suh taˍ ve yawˬ ehˉ htaꞈ g'a htawˇ ve, g'a yuˬ leh g'a duˇ tuˬ ve, lehˬ awˬ suhˍ dawꞈ ve pa taw maˇ daꞈ kehˬ, awˬ suh ku-e g'a htawˇ ve pa taw maˇ daꞈ kehˬ tehꞈ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shawˍ baˬ piˇ taˍ ve le. Maˇ daꞈ kehˬ ve chaw tehꞈ shawˍ piˇ taˍ ve nyiˇ law teˇ law, nyi ma naˬ tuˬ uiˍ jaˇ le. Nyi ma naˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, Yuˇdaꞈ chaw hui ve hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui ve hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo shawˍ baˬ piˇ taˍ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Shawˍ baˬ piˇ taˍ ve chaw teˇ moˍ g'a hpehꞈ ve le. Chi pa taw le, yawˬ ehˉ tuˉ tanˇ tuˬ awˬ pon awˬ hk'e yawˇ hui hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ g'a hawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo tuˉ tanˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ paˇ maˇ g'a neˇ, maˇ g'a caˉ daꞈ maˇ g'a k'ai le. Maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ ve pa taw, shawˍ baˬ piˇ taˍ ve pa taw, tuˉ tanˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui maˇ g'a loꞈ e. Hk'aˬ ma nyi ma naˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve le. Le, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ i jaˇ ve chaw, awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ ve chaw, maˇ daꞈ kehˬ ve chaw k'oˆ leh, shawˍ baˬ piˇ a ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ shawˍ baˬ piˇ a ve yawˬ hawˉ paˍ teˇ moˍ le, G'uiˬsha maˇ shawˍ baˬ. Awˉ lawˉ peuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn Saˍtanˍ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw hpehꞈ ve, awˉ lawˉ peuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ taˇ peuˬ le. Awˬ lawn chi anˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve teˇ maˬ yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'e ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw bon hoˉ bon naˬ, Liꞈ hpu bvuhꞈ paˍ Liꞈ hpu shiˍ paˍ Hpaˍriˍsehˇ hui lehˬ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw, ngaˬ hui ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ maˇ g'a mawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ g'a mawˬ g'a haꞈ yuˬ taˍ ve lehˬ, yawˇ hui shawˍ baˬ taˍ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ peˬ pa piˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui ceh tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve, awˉ lawˉ peuˬ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ g'a mawˬ taˍ ve, i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ lo Yuˇdaꞈ chaw nyi mawˬ kuiˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ hk'aˇ yonˍ hk'aˇ yuˬ pa piˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ pawˆ k'oˆ ve le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka neˉ 15 10 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Shu awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve chaw lehˬ, shu awˬ g'uˇ suhˍ g'a k'awꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Shu awˬ g'uˇ suhˍ chehˇ ve chaw lehˬ, shu awˬ hk'awꞈ nawˉ g'a k'awꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ le. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, shu awˬ hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ a ve, shu shawˍ baˬ ve, maˇ daꞈ kehˬ le, maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ leh shawˍ baˬ ve chaw, yaꞈ nyi shu g'uˇ suhˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ shu g'awˇ lawˇ lawˇ g'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ shaˍ pfuhˇ leh venˇbaˆ yaˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˬ peˬ pa piˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ, i jaˇ ve chaw awˬ hk'oˆ lo nyi mawˬ taˍ ve Yuˇdaꞈ chaw hui ve yonˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ nyi mawˬ hk'aˇ htaꞈ yuˬ pa piˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn awˉ lawˉ teˇ lawn ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ lawn teˇ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve geh teˇ geh peˬ pa piˇ taˍ ve awˬ lawn nyiˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ ma le k'o, Yuˇdaꞈ chaw hui shawˍ baˬ taˍ ve awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ nyi mawˬ kuiˬ htaꞈ Yeˍsuˆ peˬ pa piˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ miˇ htaꞈ taˍ nehˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ maˇ teh. Hawˉ hk'aˆ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, yaˇ miˇ k'oˆ ve chaw lehˬ, hawˉ hk'aˆ awˬ pon mawˇ yehˇ hk'eun hk'e ceh shawˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ le. Yuˇdaꞈ chaw chi awˬ hk'e yawˇ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo le, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ ca laˇ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma ve awˬ meh k'oˆ ve chi maˇ cawˬ le, maˇ cawˬ le. Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ ceuˬ hk'aˇ ca laˇ awˬ hk'aw yaˇ miˇ ma ve awˬ meh loꞈ e maˇ gaˬ le. Yaˇ miˇ ma htaꞈ taˍ nehˬ ve awˬ pa taw le, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ ca heuˆ k'ai k'o lehˬ, chaw oˇ ve hpaˇ lehˬ Yuˇdaꞈ chaw maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ leh, shawˍ baˬ ve shawˍ cheˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh, G'uiˬsha piˇ a ve awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ maˇ g'a-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve a hkaw-anˬ kaꞈ maˇ g'a-oˬ. Yuˇdaꞈ chaw siˉ siˉ awˬ tehˬ awˬ na maˇ hpehꞈ-o ve k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ chi hk'e te haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo le, chaw htaꞈ, yaˇ miˇ ma htaꞈ taˍ nehˬ jaˇ ve chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yuˇdaꞈ chaw hui teˇ nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ shawˉ tu la htaˇ, bon lawˬ hkawˇ chi hk'e k'oˆ lawˬ ve yoˬ ce. A pa G'uiˬsha-oˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw maˇ g'a hpehꞈ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon chiˇ mvuh ve ce. Hk'e k'o, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, A pa G'uiˬsha-oˬ le, awˬ hkawnˍ shaw paˍ hk'e maˇ g'a hpehꞈ ve, shu ve awˬ ceˬ paˍ maˇ g'a hpehꞈ ve pa taw, bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh bon chiˇ mvuh ve ce. Hk'e k'o shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ hehnˇ jaˇ le. G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ yaˇ miˇ ma maˇ g'a hpehꞈ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh bon chi hk'e te lawˬ ve. Bon lawˬ hkawˇ htaꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma htaꞈ hk'aˬ hk'e taw taw taˍ nehˬ ve, awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve, hk'aˬ hk'e taw taw shawˍ baˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ htaˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ caˇ laˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ caˇ laˇ awˬ hk'aw lo le, yaˇ miˇ ma awˬ meh awˇ meh loꞈ-e taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui anˇ lawˬ lawꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ ma chi awˇ g'aˇ shuˍ le k'o, Taˍmaˍ teˇ g'aˇ, Raˍhkaˆ teˇ g'aˇ, Ruˇhtaˆ teˇ g'aˇ, Beˍtaˍsheˍbaˆ leh yawˇ hui awˇ g'aˇ ve awˬ meh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ caˇ laˇ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma awˬ meh loꞈ-e taˍ ve k'oˆ ve anˇ lawˬ lawꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, yaˇ miˇ ma chi awˇ g'aˇ daꞈ kehˬ jaˇ ve laˇ le. Daꞈ kehˬ jaˇ ve laˇ k'oˆ k'o, maˇ k'awꞈ heˆ. Yaˇ miˇ ma chi awˇ g'aˇ chi, yaˇ miˇ ma hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ daꞈ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve, maˇ daꞈ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Taˍmaˍ k'oˆ ve chi awˬ hpawˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve le, awˬ hpawˇ aꞈ k'awꞈ maˆ ve k'oˆ gaˇ naˉ ne, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ k'awꞈ maˆ ve, hk'e k'o g'a k'oˆ tuˬ naˉ le. Maˇ hkawˇ k'o naˆ miˇ leˇ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o Raˍhkaˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ chi meh maˍ laˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve meh maˍ laˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ruˇhtaˆ k'oˆ ve chi Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ le, Mawˇbaˆ chaw hpehꞈ ve le. Yeˍsuˆ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ca laˇ loꞈ-e gaˬ ve le. Hk'e leh meuˇ teˇ g'aˇ Beˍtaˍsheˍbaˆ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu awˬ piˍ ve Uˇriˇyaꞈ maꞈ poˍ lonˉ ve awˬ miˇ ma, Daˍviˆ jawˇmawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo te heuˆ taˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi yaˇ miˇ chi awˇ g'aˇ awˬ lawn k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, ngaˬ hui nehˉ awˬ haꞈ yuˬ maˇ g'a lawˬ lawˬ ve yoˬ le. Maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, chaꞈ chiˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve le awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ ca laˇ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma chi awˇ g'aˇ ve awˬ meh loꞈ-e taˍ ve awˬ lawn chi awˬ hk'e htoꞈ ma le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ venˇbaˆ yaˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ suhˍ shaˍ pfuhˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon geh teˇ geh, Yuˇdaꞈ chaw hui teˇ hpaˍ yaˇ miˇ ma awˬ hk'oˆ lo nyi mawˬ chehˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ pa piˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw doˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˍ laˇ ve peˍ ve pa ve awˬ bon g'a hkanˍ caˇ maˇ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma htaꞈ taˍ nehˬ ve, yaˇ miˇ ma htaꞈ shawˍ baˬ ve maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma htaꞈ chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ piˇ leh, le k'aw jaw lo hk'a dehꞈ taˆ leh, bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ leh, aˉ yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ piˇ leh, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ paˍ geh teˇ geh hk'a dehꞈ laꞈ sheh caˉ leh, kanˉ te k'ai chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ le paw la htaˇ yuˬ laˬ ve peˍ pa ve awˬ lawn awˬ bon ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ hk'a dehꞈ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve geh teˇ geh peˍ pa piˇ taˍ ve awˬ lawn shehˆ maˬ teˇ maˬ, Yuˇdaꞈ chaw ceh tiˉ le, G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw ceuˬ, Yuˇdaꞈ chaw ceh tiˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a k'ai tuˬ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ peˍ pa piˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ hk'e, Yuˇdaꞈ chaw ceh tiˉ maˇ heˆ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw kaꞈ le htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, peˍ pa piˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, ngeh chaweh k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw kuiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo gaˬ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ leh oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ yuˬ laˬ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ tanˇ piˇ taˍ leh, lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ te leh pui ve k'oˆ ve. Hk'e k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ awˬ lawn kaꞈ nyi hk'awꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˍ-oˬ ve pa taw ngaˬ maˇ k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ, choˬ kaˬ lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma le k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ le, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ le. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ-a ve maˇ yonˍ-a ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui ve nyi mawˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Yuˇdaꞈ chaw ceh tiˉ G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ lehˬ, Meˍsiˉyaꞈ ngaˬ hui awˬ pon paw la ve, ngaˬ hui ceh tiˉ G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw k'oˆ chehˇ ve, yonˍ chehˇ ve, te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la leh, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hpehꞈ ve lehˬ, Maˍkuˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ taˉ leh g'a tanˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ cuˇ leh, Yuˇdaꞈ chaw ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve maˇ heˆ. Yuˇdaꞈ chaw ceh tiˉ awˬ pon ceh tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve maˇ heˆ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw awˬ pon kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve yaꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ, peˍ pa piˇ taˍ ve, maˍ piˇ taˍ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ kaꞈ, anˇ tuˬ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a laˬ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw htaꞈ tanˬ leh miˬguiˬ haˉ hk'a peu-eˬ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve k'oˆ ve a sheh cawˇ jaˇ leh awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ cawˇ ve k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ, yaꞈ nyi Maˍkuˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ taˉ laˇ ve le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ 44 te leh 48 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Peˍtruˆ bon maˍ ve yoˬ. Chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ Peˍtruˆ bon maˍ chehˇ htaˇ, Awˬ ha hpu chaw hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve, leuˉ leh anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'e, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui awˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngeuˍ pfuhˍ piˇ ve k'oˆ ve, Liꞈ hpu teˇ hkawˇ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ Awˬ ha hpu yaꞈ-e ve loꞈ-e ve maˇ heˆ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui awˬ hk'oˆ kaꞈ Awˬ ha hpu yaꞈ-e ve, Awˬ ha hpu ngeuˍ pfuhˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Hk'e te leh oˇ teˇ nyi buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ Peˍtruˆ ve bon maˍ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, Awˬ ha hpu kaꞈ g'a leh, teˇ co haˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve k'oˆ leh, Liꞈ hpu Tcuh yaˇ liꞈ 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na lehˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hk'a biˇ cawˬ le. Kawˍneˍliˆ kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ le. Peˍtruˆ ve bon maˍ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, Kawˍneˍliˆ kaꞈ Awˬ ha hpu g'a leh le, baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ taˍ ve k'o le. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve geh teˇ geh peˍ pa piˇ taˍ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ kaꞈ, yaꞈ nyi leuˇ tuˬ ve awˬ lawn maˇ heˆ, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi le, ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve awˬ lawn lonˉ ma, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ mvuhˇ naw k'aw jaw htaꞈ teh taˉ leh, miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ laˬ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve geh teˇ geh peˍ pa laˇ ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ lawn shehˆ maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai taˉ peuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ shawˍ baˬ taˍ ve i jaˇ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ kehˬ tehꞈ shawˍ baˬ piˇ taˍ ve, Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ leh shawˍ baˬ piˇ taˍ ve yawˬ hawˉ paˍ hui teˇ hpaˍ, awˬ lawn peuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a peu leh g'a haꞈ yuˬ taˍ ve awˬ lawn, shu hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve chaw shu g'uˇ suhˍ g'a k'awꞈ gaˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ maˍ ve tawˇ hkawˇ biˇ la ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'e, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ shawˍ baˬ leh awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ pon lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pa taw awˬ hpfuhˇ k'awꞈ cawˬ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pa taw, Yuˇdaꞈ chaw hui ve yonˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ kanˉ hk'aˇ maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa baˬ piˇ taˍ ve awˬ hk'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve paw la ve awˬ ceuˬ hk'aˇ ca laˇ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ ve awˬ meh lehˬ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ceh tiˉ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw tehꞈ yonˍ chehˇ ve, hkanˍ yuˬ chehˇ ve, te chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw htaꞈ taˍ leh miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon ngaˬ paw la ve yoˬ, ngaˬ laˬ ve yoˬ k'oˆ ve yonˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ kanˉ hk'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ peˍ pa piˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve geh teˇ geh peˍ pa piˇ la taˍ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ ceh shehˆ law teˇ law ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ kaˍ awˬ nu awˬ bon hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ peˍ pa piˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi lehˬ, awˬ suhˉ awˬ suhˉ te k'ai pa k'ai leh k'awꞈ daꞈ la chehˇ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ G'uiˬsha a loˍ biˇ la chehˇ ve awˬ bon hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ peˬ pa k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve yehˬ k'a kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le teˇ yanˇ le le awˬ suhˉ awˬ suhˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve peˬ pa ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ leh, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh le peˬ pa ve a shaꞈ htaꞈ veuꞈ deh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ co co naꞈ piˇ-oˆ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ.